He know wetin? Police. Abeg, comot for here. Abeg, leave me. I'll call you. See, give me. Hey, wait, you are even a boy. Yeah, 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 yeah. Imagine. See, see, you are even a boy. Look at you. So this is a boy. You are a thief. Yeah. You are a thief. Where is my phone? Hello guys, it's your girl Rosie. It's another beautiful day, and as you can see, I'm with someone you like to hear from. This man here told me something. He said, "Ah, nowadays you cannot trust anybody again, no." I said, "Wetin happen?" He said, "Oh man, girl wey he just employ to dey clean him house because he no dey get chance to do all those things now. First day when the girl resume work, he be no dey house that day. The girl call am for phone say, 'Bros, so I reach your house, nobody dey.' Na there he just say, okay, he tell the girl where she go see key. Only for him to go back house for evening now. Him money don loss. Cash wey he keep for drawer don loss. He don call this girl tire, she no dey pick him call. So he wan tell me say, 'Rosie, please help me. Wristwatch o, some other things with money.' The girl pack am comot. So make I help am recover back these things. So bros, abeg, just tell them everything wey I talk. If I no talk am well, just add everything wey happen." Honestly, I write a notice on my front of door, and someone knock at my door someday. I said he's looking for a job. I said, "Okay, no problem. What job do you want?" They said, "It's cleaner." I said, "Okay, since I need cleaner, that you can come and work with me." Say the next day, I called that, "Where are you? I'm going out. So are you coming to work?" Say, "Yes, I can, no problem." When he went reach there, the door is locked, but where I kept the key, I pointed the place for her so that she can get the key and be cleaning the house. Then when I come back in the evening, I will get her own pay for her. Then for me coming back to the house, when I get inside, check my drawer, check everywhere to ensure that I pay her the money. The money I kept inside was not there anymore. It's not there anymore. The wristwatch is not there anymore. Several things has been lost in the house. Right now, she's nowhere to be found. So I'm looking for her right now. With all means, I've informed police about it for me to get to her. So that is what is happening to me now. So your calls sef, she no dey answer your calls? She's not picking my calls anymore, and I don't know what is happening. I don't think there's no need to trust anybody again, because if you are trusting people, people take you for granted. So there's no need for trusting again. So this girl has took my money and my wristwatch, my jewelry, so many things away. I don't know where he is now. I'm looking for her since yesterday till now. Calls, she's not picking again. So I don't know what is going on. I don't know what is. I'm so, so angry. I'm very, very angry about it. She need to return my money and my jewelries. Oh man, this is so painful. As in, in this economy, they employ you to clean house. You enter house, collect money, collect wristwatch. Just imagine. I don't even care to ask you how much is the money, because no matter the amount, you no suppose enter person house, collect money, even if it's 10 naira sef. They employ you to clean house, and the first day of work be this o, when this one dey happen so. I'm telling you, this is the first day. Called me the next day, came to apply for the work. I said, "Come back the next day and work." This is the first day I come back to my house. I did not see anything again. Oh. So guys, just stay tuned. I already called the, no beat am o. Shey you get? Because I don call them. Sorry, I don call her. She dey come. When she come, no beat her, abeg. You understand? No beat her. So that they no go, my audience no go complain say why we dey beat person, why we no arrest the person instead of to beat. So when we finish, I will hand her over to you. Then you arrest her. Shey you get? So do me a favor, you hide there so that she no go see you. If she see you from afar, she fit run. You understand? So hide there first. When she come, I'll call you. So guys, just relax. When this girl come, we'll know what to do from there. Good afternoon. Good afternoon, ma'am. Welcome. Thank you. Okay, na one person I wan give you the work. So ma call the person come. Okay. You just relax, ma call the person. Hey, what's up? Come, you know the girl I know? You know the one I employed to work for me? It's like you're the one. You run away with my money. I did not run away with some money. Bros, wait, I no even sure sef. You run away with my money. Wait now. What's wrong with you? I did not run away with some money. Where's my money? Baba, wait, relax. That's why he's here. You no go fit run. No try to run, no. Ma, I tell you now. People dey here. Look that side. See those people. Embarrassing me. Who is embarrassing you? I want my money. You no go embarrass you before. Eh? That's my money. So, bros, wait. Is it that when you employ the girl, you no look am well that night? Because now you are not even sure if she's the one or not. I'm trying to recognize somebody that she's looking like someone I know, but I don't know. But the day when she came for the employment, that was in the evening. It was in the evening. Around 6 to 7. So I could not be able to recognize her face very well. But she's kind of looking like someone I know. I don't know. She's looking like someone I know. Baba, wait now. Baba, wait. Don't harass a girl like that. Uh-uh. You go come, why you wan harass I need my money. You need your money. She's here now. We'll recover your money. Calm down. Okay, no problem. You can talk to her. Oge, you come in house, go apply. Say you wan clean, abi? Cleaner. Yes. As cleaner. Yes. So wetin come happen na the next day, you come go in house. Abi? Yes. Say you go in house, nobody dey house. You call am for phone, say, "Bros, where you dey keep key o? I dey your house." Abi? Yes. He come tell you where he dey keep key. Only for him to reach house for the evening, him money no dey there, him drawer, wristwatch and other things no dey. I just clean the house, do everything, comot. I no take anything. You just clean the house, comot. Yes. You no take anything. You no take anything. I no take anything. You dey tell me say, okay, why him dey call you, you no dey pick? Eh? My line dey busy. Your line dey busy? Yes. For the past how many days your line dey busy? Eh? This is making 4 days I've been calling her. This is making 4 days now. 4 days I've been calling her number to hear from her, to know what is going on. She run away with my money. I could not find my money. Almost 350,000 is missing in my house. And my wristwatch. Why you sef go put 350K cash inside your house? But that is my house. They disgrace me. That is my house. I come work for your place. Yes, come. Oge, let me just tell you now. It already involve police. So if you like yourself, because I'm ready to plead on your behalf. If you know say you take am, tell him you are sorry. Make you drop the money back. If the money still dey intact, he say you collect him wristwatch. Tell him you are sorry. Because for the past 4 days, he don dey call your number. You no dey pick him call. You see, you don't have any excuse. This man na big thief. You call me a thief? You are running with my money. You call me a thief? How dare you call me a thief? How dare you call me a thief? Are you stupid? Are you mad? Criminal like you, dey owe people, you no wan pay. Can you imagine? You run away with my money and they calling me thief? Don't harass am. Wait now. Look at this boy. Wait. You run away with my money and calling me thief? Na you thief me. Na him thief you. You wey go him house go thief. You dey talk too much. You no thief. Na him thief me. The money wey you collect from the drawer, you no thief. You still get mouth. You are a criminal. He know wetin. Police. Abeg, comot for here. Abeg, leave me. I'll call you police. See, leave me. Hey, wait, wait, wait. You are even a boy. Yeah, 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 yeah. Imagine. See, you are even a boy. Look at you. So this is a boy. You are a thief. You are a thief. Where is my phone? Where's my phone? Bros, wait, bros, wait. Can you imagine? Just imagine. See. So you be guy. You be guy. Let me check your bag. My wristwatch is inside here. Bros, wait now. Don't harass. Hey. Look at my wristwatch. Wait, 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 Oga, wait, Oga, oya, wait, Oga, Oga, I tell you say make you no harass this girl. Make you no. So what do you want me to do? You be boy abi you be girl? Which one are you? You are even a boy. Which one are you now? This guy, I dey work for am before for bed shop. Eh. A month 30K. He never pay me. Bros, you no get excuse. Wetin you dey talk about? I dey tell you. Why you come wear? I ask am. Why you wear wig? Because I dey find way to take my money since. Dey find way to take your money? Yes. You dey find way to take your money? I dey call am, he no wan pick my call. So I come realize say he dey find person wey go work for am, na him make I change to girl do like this, come take the money like this. So since then you come become cleaner? Yes. Since that time you come dey do cleaner work? Na him make I take the money. come to my house and steal my money? Leave me, abeg. Leave me. Sir, wait, sir, wait o. Leave me, abeg. See, see, wait. See, I no dey give you your money. Oya, wait. Your money don go. I no dey give you your money. Leave her, leave him, leave her, leave him, leave her. I go tell them. Give me my money. See, I no dey give you your money. He's saying something now. You no dey understand. He dey talk something here. Eh? He dey talk something. I no dey give you. I don't know. I don't know. I dey tell you. This is somebody I employed in my office. You no wan pay to work with me, and I paid him all his salary, which is 7 months. Okay, now you recognize the guy. I recognize him now. So you are even a boy, and he disguised yourself to come and steal my money. You pay me your lie. You dey lie, you thief. Can you imagine? You call me a thief? You dey call your boss thief. You call me a thief? You dey call Why you no wan pay me my money? This guy go fall for gutter. Leave me, abeg. Give me my money. Leave me, abeg. Oya, wait. Oya, bros, leave him first. Wait. I will collect everything from you. Which kind of harassment be this now? Wait, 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 wait. You no wan pay me my money? Wait. Abeg, leave me, abeg. Wait, bros. You can say I no get people wey dey like you. See, come, come, come. You no wan pay me my money. Oya, calm down. E don reach 2 years now. Calm down, explain yourself well now. You enter person house, collect 300 and something thousand. Na you dey open mouth dey call am thief. You are calling your boss thief. You wan go wear wig, dress like woman, dey go im house, say you be cleaner nko? He know, he no wan pay me my money. E don reach 2 years now. You stole my money and leave me. Leave my clothes. Leave my clothes. Leave my clothes. Sir, wait. You fit take me to police station. I wan take him to police station. No oppress this guy. No oppress am. Let's go to the police station. Let's go to the police station. You no wan pay me. I work for you. You no wan pay me. Guy, see. Leave my clothes, abeg. Chairman, wait, wait, wait. No harass this boy. I wan hear wetin he dey talk. He say something. Let me hear his own part of the story. Shebi you don explain yourself. So what do you want him to do? Hey, now wait, you don talk your own now. Let me listen to him now. Okay, I listened to you when you were talking. Now let me hear from him. Yeah, I listen to him, no problem. Come. Wetin you dey talk? Say him dey owe you. How is he owing you? Like I dey ask am, him get bed shop. I dey work for am for that place. For the bed shop? Yes, a month 30K. And e don reach 7 months. He no pay me. For 7 months, he no pay you? Yes, he no pay me. Why? Wetin be your excuse? The bed shop no dey progress or wetin? I dey do well, everything dey alright. He dey come, he no wan pay me. That is a lie. We have two boys working in my shop. This boy in question, whenever I come back, they will give me complaint that he's stealing money even in my shop. To the point that disguise yourself to my house to steal my money. And you are coming here to make mouth that I said I'm a thief. Sir, did you pay him or not? Did you pay him? He said for 7 months you did not pay him. I paid him all. I paid him all. Both of them, they are four in number working with me. I paid all of them, but this boy, I've not seen him. I asked about him. I said, "Where is this?" Na lie, you no wan pay me. As in, bros, when you be dey work for am, when this whole salary thing happen, before this cleaning job o, when the whole bed. E don reach 2 years o. E don reach 2 years. 2 years, I dey find way to take my money. Now I hear say him dey find person wey go work for am for him house, na make I go do. You mean e don reach 2 years when he dey owe you for 7 good months? Yes. Wetin be excuse for owing you? Wetin be to say? It's clear that Which excuse he give you now? There's no excuse. It's clear that I'm not owing him. Whether he no dey pay my money, say he no get money, say make I dey go. Ah, for 7 months wey you work for am, every month he no dey pay you salary. Na wicked man, na wicked. You no know, you no dey see him face. You too, wait. You no dey see him face. Bros, bros, wait. Bros, chairman, leave the boy. Leave him to the station. See, you are oppressing this guy. You are oppressing this guy like this. Let's settle. Yeah, leave him first. You are oppressing this guy. No police. You are oppressing this guy. For 7 months. I've been keeping quiet. No be only me, you know, two other people dem. Other people too. He's owing other people. You dey come lie for 7 months, you no pay your workers. Na so you dey lie, God forbid. For 7 months, you no pay worker. That is a lie. He's lying. He's lying. He's lying. I've made my report in the station. Let's go to the police station and report ourselves there. Oga, na this money wey lost, na you go report for station. Yes. Then what of the one wey you dey owe the guy? I'm not owing him. You are not owing him. I have my document complete. When I'm paying anybody, I'm recording it. I'm with the record. So you are telling me that you are not owing this guy? I'm with the record. You get evidence say you no dey owe this guy? I am telling you, I have the evidence. You get evidence that 2 years ago, you paid him his salary. Let's go to the station and prove ourselves. Sir, wait. Oya, wait. Wait, now I've heard your own part. Let me hear. Let me wait. Give me chance to talk to I no go look say my oga o. See, oh boy, I go say I go, whether na girl, I go call you sef. See, I be boy. You get any proof say Your oga no pay you. I get am. So wetin be your own proof? Eh? Wetin be your own proof? People go fit The people dem wey be say be dey work with me, wey even chase sef, I go call them for that police station. Ah, na him even chase una comot. Yes o, this guy. He no pay, na him still chase una comot. He no wan pay us sef, come chase us comot. That is a lie. Ah ah. I have my record with me. He just sack una comot like that. I no know, I no know which kind wicked. He no wan pay, he say he no dey pay us. I paid all of them. Ask am why he no wan pay us. I have my record paying them every month. So now, going to the station will be better. You say you to get come dey go work for person. I think you are wasting time. Okay, as I call you now to come, say I get cleaning job. Na why you come still change as girl come? Eh? Na why you still change as girl come? I tell you that he's a thief. Okay, now this thing is confusing. We'll go and settle this at the police station. Let's go to the police station. See, don't drag him. Don't drag him. Wait, I said don't drag him.